Ah, ben metala. Kilumi aluming bet kela na ku nager à babana. Ah, ben me comprendre. Claude, comment? Ah. Donc vous que na suka gain bantino na bas activités à babana. Ben metala losing en puto. Mais il y a aussi sens et responsabilité. Hein? Il faut participer à 100% na losing à babana, na activité à babana. Donc, Betkeve papa irresponsable. Hein? Donc, parce que Betkeve na kulisa babana beto wa ni vision qui na beto na babana ba Congo na kati banto cha ba Congo. C'est-à-dire que batata ba aussi que vanda impliqué mingi na participer na vraiment na bas activités babana au lieu de na batata bokona na ba on a kunwa ba bière na banganda hein et ben me bika ba éducation babana kaka na ba mama hein donc betke renverser pyramide na betke renverser système ina inde sala que bon éducation babana kaka mambia ya mama mambu ya ngudi tat kena nganda uya me kwenga na gisalu uya me vutuka ya me kujamaji ya me kwen lalpongi uya me kwen na banganda mami betke changer na contexte ya fédération Congo na ku la kisa que moi na vanda très proche ya tata na mama parce que betke sala na babwale mputu donc mama na tata betke nyos betke contribuer na éducation babana betke se partager les activités. Si maman me connaît moi kaka na côté kaka si bas activités nous que ntango aussi papa que connaît moi na côté kaka aussi de façon ina obena tela dimanche na suka bet que la wa na kacha maza donc babane kana kulonka façon ku nager hein babane déjà ya fiet bien tela ba âge ke kuna bien tela ba âge bien ne tela ka bizize babana babane bien tela ba bizize babana et là moi babane ya fiet mais maintenant samna hiki samna kula kisi kunaje baban kuza kunaje na age ya kimya mbote samban bima banwayada baban me kwena nyambia maza benke éliminer parce que moi que se demander na maza participation à des activités à bana yake état mental ya baban aussi tu vas comprendre yake état mental ya babana éducation ya babana il y a que préparer babana na esprit ya leadership ba ya ka beke talaka ba za kiti boya ka sport non il y a que préparer babana na ba leadership ba ma décision ça fait partie de l'éducation babana donc c'était encore pendant 1 heure babana quand on nager il y a que problème d'éducation et même bi bete na dans contexte de la fédération à Congo parce que faut mettre tout mitina il y a que bon tachin ke kwenda bas activités babana nke tacha zoba non inke mambia lera ntama même batacha bet na lera ntama na très proche na bet babana et nous comprendre bet que changer dans contexte de la fédération en Congo et bet que plus bas opportunités ya babana ya ba Congo hein bas activités mutindi hein ina mwana ke vumuka ameko longo kunaje na ba papa elle me connaît le coup nager ou elle me connaît le sport nous se bâtit pas sport tout elle me comprendre babi mais écouter quoi ntalouvé hein mais bête que tout n'y a dans contexte de la fédération Congo comme il y a que contexte il y a pour engager développement au Congo il y a que van gratuit elle me comprendre ata muté que foot pata ata baban que foot pata par parents qui ont reçu babana répartition que vanda. Et puis il y a aussi qui sont les bantouenya, bas étudiants, qui sont formés ou qui maître nageur par exemple. Et pas qui vont maintenant qu'on a, donc c'est là bas activités donc formés babana. Il que si moi le fouta, pas que maintenant que zoa connaître moi ba bourse, vous me comprendre. En dehors de la bourse, peut me bolder moi le meilleur. Vous me comprendre. Vision qui n'y a, vision globale. Donc, préparer Babane et Congo dès le bas âge, nous préparer les élites et Mbassi. Vous me comprendre. Quand nous bêtes Moslin Salia, vous me comprendre. Bayay, Bimé, Banche Batunga Yabamos. Basso savait mon homme, Katuna, Mbani, Afrique, n'a pu tungil Bayao. C'est comme Bétessé, Babane, avec Moslin Tungia, mais il y a que l'homme, pas matriote.
hein, ba mature, ba une qui a vraiment une vision très claire. Je me comprends. Et que l'homme ba ina qui na menga ya ntotina, pas ba kaunga ve, pas ba kaunga ve. Ba une qui na contexte ya Kintwadi, ya Kiyenge, parce que na contexte de la Fédération Congo. Betia kukangama na Kiyenge ya Bakongo. E muti tela mano kusosi kunata nkabona kati ya Bakongo ya nuku mutanchi ya beto. Nkumbi ya ni mfuilulu. Nkumbi ya ni mfuilulu. Ata mutu mosi. Kejana lulendo ve na kusosi kukabulu Bakongo. Ngiva na mpangala. Bwenza nyadile kumulu wangu. Bakongo kumukintwadi. Na kontekst ya federasyon ya ba inchi ya ba ya mona. Paso nzambi ya bao kukila kame kukabulu bao. Yake ni mutindila. Muti kuskota bankabwani. Kuzonzo ba nkumi beti nyiminaina o ba check ba nibolek yinke mutantu muti ke kutubule ben ba nkumi na yinke ba connotation ba mbosi pesaka na ku maintenir bet na kacha colonisation na kacha bomputu na kacha bobola ya bamvula ya bantangu na bantangu donc ba nkumi na bet katula deja yao ba inyo se kuza zonza ba mambo oh non ba che salama ke ba ke le lave balle mena ku basisa le bet salam bonge ba Congo ben me comprendre donc na minute bet kele bet mu ku bagaron ya alliance éternelle ba peuple Congo ku bana mpanga la bwenza nya dilo kumulu wango bet mu ku mamut un mot ku zona na nding un mot si bet ke tambula na nzil un mot si nzil ntungunu ya kintwa ya kimino ben me comprendre muti ku na ndinge ya nyoka na mante ya nyoka nkumbi ya ni kutabuli ntu nkumbi ya ndi kutabuli ntu ya kini mutindina ben me comprendre betne subir betne ko naga champasi ukuamisa manyongo bampasa mutina bamvula samba kuncha bet bakulave diambo bakulave diambo mingi kutaka na lulendi abao ya ba mosi ndandi abao mbongi abao baba kulave bala ndandi abao ni ba mekutisi ba makande bet naga chabampasi ntwenye ya ntange ya bet bapongi ni ke kot na nzilina bet ke foyandi yake ni mutindina yake mambi ya black v ntangu fédération ko kota bet ke sal kisala nettoyage bayini tuke ba traite ata moske kota mais de toute façon na banzonzo ya babelenzaka ke yake bakaunga ke banani bakaunga ke bancha ishi ya nzenza bayina bancha Pompidou na bambosi kuza kotisi na kacha makandi ya beto ameko maguzonza bandingi ya beto balenzo ki bembe balenzo ki yaka balenzo ki lali balenzo ki punu balenzo ki tsangi balenzo ki lali balenzo ki vili balenzo ki lari dernier canisque yebo abancha beto si benta le deuxième troisième génération baka bantu ya ici ya nzenza la plupart des bakataka en Afrique de l'Ouest na côté ya Mali na côté ya Ghana na côté ya Togo na côté ya Benin ni banyoso ke buma bambosi tamben que zonzo mambia Congo batela mani baka kuza tubila beno Congo ya mosi kintwaje ya mayuya ya Luvunu me comprendre donc bayina bet mes habil baou ameku kotis beto ni baka na tlat bet mambo ota mambia tata yulu na opango yinke alliance ngwisani ya bancha ishi ya nzenza na manima mungongo ya Bakongo ni kumilunge talaka bet na beno beto kuna dila bamvula kukwamisa bampasi na bampasi tu dois comprendre donc mambi imeni mambi ya fédération Congo ku manisa mambi ya insi ya mona imetunga certes bantu pele ko bantu na kanisati yake na kuenda maleme kisali ya ngolo kana kusalama yake mambi ya minduki azabe tu la beno minduki yake lomba ba négociation mais nous comprendre minduki yake lomba kama ba kokuba mais wa mwandi mosme basikuna mwaki kimpempel mosme basikuna obe natwe minduki na mpanga minduki ko nakacha mpanga pour le nettoyage parce que mpanga me kuma gulo étranglement siège bambosi na ku détruire ba peuple Congo betke nettoyer ba traite mpanga la tout betke bingisi bao de nous comprendre na kacha lutumunu ya mfumi ya mpanga la gouverneur ya mpanga la mama Olga du chemin betke nettoyer ba traite ya kacha bwenza betke nettoyer kacha lutumunu ya munu mikaya pungi ya nsambwadi betke nettoyer na kacha lekumu na kacha lutumunu ya munu mikaya pungi ya nsambwadi betke nettoyer na kacha nyaji na lutumunu ya mfumu birangi betke nettoyer na kacha luango na kacha lutumunu ya sa majesté tikaya zinga ya ntete yakini mutindi ya eke mambi ya ntete mbali ya ntete Bakongo maisons na ndinga mosi ba me kutama
bamesinye kinyemo e kinyemo nibana ya kutunga inza imete bugla inza ya mona inza ya bakongo kisikina mwina ke kungenga bweso ke vanda madia ke vanda bisal ke vanda ya mwana mukongo na mukongo kisikina ba mama ke sala bandumba ke sala kisikina l'hôpital ke vanda mpamba ni motindi na vision ya un leader ni motindi ke changer vers mayindu un leader ni motindi kanga maka na kunata peuple na nunguno na ntunguno na kiyenge na kintwadi imebakula ni bakabukla ka leader. Donc moi babi mpempele me basikina bakaunga ina bonziki ya kubola bet zula kusukula talaka ke bake ba minwa diamba me yake babake kunwa diamba aussi na kujiri kwa mambo ya mote ba imbake kunwa diamba na kubebisa ba ime kwamba ba miete bamboshi bancha ishi ya nzenza konsulte zona kibebe te djusa betke djusu banyus mantole ya batus inza ke boave betna beno lebetke manisku surola wa na ngokila betke ban connecter na ba plateforme nyos YouTube na Facebook betke soloneno mam ke ngolo diam de kwa diabunene mudimba ke tubaka matona ngule amote yeme ban ka système na kozons que oui betke batati amputu betke participer na ba activité ya babana betke ba voyou et betke notre contexte conceptina ya kati ya fédération ya Congo. Donc matondo atona ngule amote nzam kubieka banko kubieka kongegele manzau konke kongli tadi kongli tadi kongli tadi ya ba colère ve ye